Travels due north with the velocity ums minus 1. Sights an enemy vessel B from a distance d kilometers east. The enemy vessel travels in the direction theta west of north with velocity vms minus 1. Here v cos theta is greater than u. Here v cos theta is greater than u. This is an important comparison. V cos theta is greater than u. Find the velocity of B relative to A. Find the velocity of B relative to A. Show that the shortest distance between A and B is b times v cos theta minus u over square root of u square plus v square minus 2uv cos theta. හරි? Okay, first of all we have to get these details. A ship, අපි මේ පැත්ත ගමු උතුර කියලා. You have to confirm in your paper. This is north. This direction is north. A ship A travels due north with velocity ums minus 1. මං ළමයි A කියලා ගන්නවා A ship එකම. හරිද? මම මෙතන ඒක define කරන්න යන්නේ නැහැ. Velocity of A relative to Earth, Earth mean, E means Earth, due north with U, ums minus 1. Sights an enemy vessel. එයාට පේනවා B කියලා enemy vessel එක. කාටද පේන්නේ? A ට. A ට පේනවා කියලා කියන්නේ, so it is velocity of B relative to A. A ට සාපේක්ෂව B ගේ ප්‍රවේගය. කොහොමද enemy vessel B from a distance d kilometers east. ඒක අපි දැන් දීලා නෑ, හරි. D kilometers නැගෙනහිරින් තමයි ඒක පේන්නේ. The enemy vessel travels in the direction, yeah. Enemy vessel travels in the direction. ඒ කියන්නේ velocity of enemy vessel, velocity of B relative to Earth in a direction theta west of north. West of north. Of කිව්වම of කියන තැන ඉඳලා උතුරේ ඉඳලා බටහිරට theta angle එක. එහෙම කියන්නේ V, Vms minus 1. Here V cos theta is lesser than u. එන්න ඒක හොඳට ඔළුවට දාගන්න. V cos theta lesser than u. Find the velocity of B related to A. Find the velocity of B related to A. Find the velocity of B related to A. Okay, I'm going to apply principle of relative velocity. Velocity of B related to A equals velocity of B related to Earth plus velocity of Earth related to A. හරිද? ඔක සිම්පල් නේ, ඔක දාගන්න. B වලින් පටන් ගන්නවා, A වලින් ඉවර වුණා. Common Earth, you have to apply Earth in this place. හරිද? Center එකට Earth එනවා. Okay. Now velocity of B related to E, it is this one. U, velocity of Earth related to A, velocity of Earth related to A, velocity of A related to E equals U northwards. එහෙනම් මෙයා ගියාගේ opposite එක වෙන්න ඕන ඒක මෙහෙම. හරිද? මෙයා, sorry, මෙයා B නේද? මේක B. ඉතින් මෙන්න මේක පටල ගන්න එපා ළමයි. මේක හරියට දාගන්න. ඔය equation එක හරියට apply කරගන්න. Substitutions හරියට කරගන්න. Okay, now I am going to label these vectors. මම ඔයගොල්ලන්ට කියලා දීලා තියෙන මේ vectors මේවා label කරගන්න එක කරන්න කියලා. මෙතන නම් අවුලක් නෑ. Both vectors having magnitude and direction. So you can draw any one. මොකක් වුණත් මුලින් අඳින්න පුළුවන්, කිසි issue එකක් නෑ. හරිද? මොකක් ඇඳත් මුලින් අඳින්න පුළුවන්. මම මාකින් ස්කීම් එකේ අරගෙන තියෙන්නේ මේක. ඇයි දන්නවද ඒක අරගත්තේ? ඉතින් එහෙම issue එකක් නෑ මේක ගන්න ඕනේ කියලා. අර මෙහෙම කෙලින් එකක් අඳින එක ලේසි නේ. ඒක නිසා මම මේක මුලින් ඇඳා. එහෙම ප්‍රශ්නයක් නෑ, ඔයගොල්ලන්ට ඕන එකක් අඳින්න. මෙතන හරිද? එහෙම නැති තැනක නම් මම අනිවාර්යෙන් මේක ගන්න කියලා කියනවා. In this case you can select anything, but here I prefer to draw this vector initially because of we have it is southwards. හරිද? PQ and QR PR. PQ plus QR equals PR. මාරු කරා කියලා ප්‍රශ්නයක් නෑ. You can add vectors interchangeably because of vector addition is commutative. Okay? PQ plus QR is equals to PR. Now I am going to represent these vectors carefully. PQ. On PQ මුලින් අඳින්න. Here PQ is U, U is lesser than V cos theta. අන්න ඒකත් හිතේ තියාගෙන තමයි මම අඳින්න හදන්නේ. හරිද? ඔන්න PQ vector එක අඳිනවා මුලින්ම. PQ vector එක මුලින්ම අපි අඳිනවා. හරිද? PQ පහළට තියෙනවා. මං අර ඒක vertically downwards නිසා තමයි පොඩ්ඩක් මුලින් අඳින්න හිතාගත්තේ. ඒක එහෙම issue එකක් නෑ, ඒක අනිත් එක අඳින්න පුළුවන්. හරිද? දැන් ඔහොම අඳිමුකෝ PQ. හරි, පස්සෙන් අඳින්න PQ හරියට අඳින්න. It is U. Then QR. QR මෙහෙට තියෙන මේ. QR මෙහෙට තියෙන. තීටා ඇන්ගල් එකකින් අවුලක් නෑ. තීටා ඇන්ගල් එකකින් ඔයගොල්ලෝ අඳින්න. ඉතින් කොච්චර දිගට ඇඳලාද කියලා ප්‍රශ්නයක් නෑ. නිකන් ස්ට්‍රේට් ලයින් එකක් අඳින්න පස්සේ ඕන නම් මහලා දාන්න බැරි. හරිද? PQ. PQ මේ පැත්තට නේ. Yeah, this angle is theta. Now what is this comparison? Why this comparison is important? Okay, V cos theta. මෙන්න මේක V නේ. මෙහා V. හරිද? මෙහා තමයි V කියන්නේ. V cos theta කියන්නේ මොකද්ද? V කොච්චර දිගක් වුණත් V cos theta කියන්නේ මෙන්න මෙහාට තියෙන මේ පැත්තට තියෙන මේ මෙහා theta නිසා මෙන්න මේ පැත්තට තියෙන ප්‍රොජෙක්ෂන් එක. V cos theta is greater than u. V cos theta greater than u කියන්නේ මේ බලන්න ළමයි. දැන් ඔයගොල්ලෝ හරියට මේක මෙන්න මෙහෙම ඇන්දනම්. මේ මං අඳින්නේ වඳින්න යන්න එපා. හරිද? හරියට මෙහෙම ඇන්දනම්. මේ කම්පැරිසන් එක. මේ බලන්න. රයිට් ඇන්ගල් එකක් යන විදිහට සෙට් වුණා නම් මෙන්න මේක හරියට. නේ? V cos theta equals u කිව්වනම් හරියටම මෙතන මේක නවත්තන්න. දැක්කද? V cos theta equals u කිව්වනම් හරියටම මේක මෙතන නවත්තන්න. V cos theta lesser than u කිව්වනම් මෙන්න මේ හරිය නවත්තන්න. මොකද V cos theta කියන්නේ මෙතන. හරිද? V cos theta greater than u කිව්ව හින්දා තමයි අපි මේක මෙහෙට අඳින්නේ. මොකද මෙන්න මේ පාර්ට් එක වැදගත් එක. හරි? මේක ටිකක් වැඩිපුර අඳින්න ඕනේ. Okay? So we have this one. Because of this is V cos theta now. This is V cos theta now. Okay. අපි වෙන පාටකින් දාමු. This is V cos theta, okay? Since this is theta and this one is V, we have V cos theta. මෙන්න මෙතන ඉඳලා මෙතෙන්ට V cos theta. V cos theta. පේනවද? V cos theta. හරි. We are starting from here. Starting from here. Point is P. Okay. Now we have to complete our triangle. PR this is PR. මෙතන PR. The resultant vector. This point is R. Okay. This point is R. දැන් මෙතන ඇත්තටම මේ දැන් මේ හරි කියන්නේ ස්පෙෂල් පොයින්ට් එකක් පර්ටිකියුලර් පොයින්ට් එකක් නැහැ ඔයගොල්ලන්ට හරිද? ඔයගොල්ලෝ මෙහෙම මීට වඩා වැඩි වෙන්න අඳින්නයි ඕනේ එච්චරයි. ඇඳලා ගැලපෙන තැනක් තෝරගෙන PR mark කරගන්න. Okay. Yeah, PR. Now you can observe in your solution you got v cos theta minus u කියලා පාර්ට් එකක් තියෙනව නේද? උත්තර දෙනවා නේද v cos theta minus u කියලා එකක්. පොඩ්ඩක් මේ ඩයග්‍රෑම් එක දිහා බලලා මට කියන්න v cos theta minus u දෙන්නේ කොතනද කියලා. මේ බලන්න මේ v cos theta u v cos theta minus u මේ දැක්කද? මෙන්න v cos theta minus u. This v cos theta minus u දැක්කද? V cos theta minus u over square root of මොකක්ද එකක් තියෙනවා නේ? Square root of තව මොකක්ද එකක් තියෙනවා නේද? Okay. අපි ඒක පොඩ්ඩක් පස්සේ බලමු මොකද එන විදිහට නේද? ඇයි එහෙම එන්නේ කියලා. Okay, now we need to find the velocity of B related to A. Velocity of B related to A is given by PR vector. So we need direction and magnitude of PR now. කොහොමද magnitude එක? Magnitude එක ගන්න හොඳම විදිය මෙන්න U තියෙනවා, මෙන්න V තියෙනවා, මෙන්න ඒ දෙන්නගේ අතර angle එක තියෙනවා theta. මොකද මතක් වෙන්න ඕන? Cos rule එක මතක් වෙන්න ඕන. හරිද? You can apply cos rule for triangle PQR. Apply cosine rule. Apply cosine rule for triangle PQR. PQR දැම්මොත් අපිට එනවා PR square. Cosine rule එක මතක් කරන ළමයි PR square equals U square plus V square minus 2uv cos theta. Theta the alpha ද ඒක? Theta නේ? Yeah, theta. Okay, PR is equals square root of u square plus v square minus 2uv cos theta. It is the magnitude of PR and we need the direction also. Direction එකත් අපිට ඕනේ. අපි direction එක අපි දාමු alpha කියලා. හරිද? You can obtain this alpha using sine rule. Sine rule එක දාලා alpha හොයාගන්න. If you apply sine rule, sine rule එක apply කරොත් අපිට එනවා මොකද්ද මේ? PR over sin theta. ඇත්තටම මම සයින් රූල් එක දාන්න නැති නම් මම පොඩ්ඩක් මේ දැන් ගාන හදාගෙන නැත්නම් අපිට ඕන වෙනවනේ මෙන්න මෙහෙම සීන් එකකුත්. හරි, චුට්ටක් මම මේ සයින් රූල් එක දාලා ඒක කරන්න පුළුවන්. මේ වෙලාව පොඩ්ඩක් අපරාධ කියලා හිතෙනවා මට මේ මොකද මේ අපෙන් උත්තරයක් අහන නිසා වෙනම එකක්. හරිද? ඒක නිසා මම චුට්ටක් තියන්න සයින් රූල් එක දාලා ඒක කරන්න පුළුවන්. ෂෝටස් ඩිස්ටන්ස් එක අහනවා. දැන් බලන්න පොඩ්ඩක්. ෂෝටස් ඩිස්ටන්ස් එක හොයන්න යන්නකෝ. අපිට කියන්නේ මෙහෙමයි නේ. Ship A sights an enemy vessel B from a distance d kilometers east. දැන් A ට පේනවා කිලෝමීටර් d දුරක් නැගෙනහිරින් B තියෙනවා. A sights an enemy vessel from a distance d kilometer east. හරිද? A ට කිලෝමීටර් d දුරක් නැගෙනහිරින්. A ට කිලෝමීටර් d දුරක් නැගෙනහිරින් තමයි කවුද ඉන්නේ? B. ඔය ආරම්භ කරන වෙලාවේ නේද? At the start, beginning of the question. හරිද? ඔහොමයි තියෙන්නේ. දැන් අපි කරේ මොකද්ද? We are calculating, we have to find the shortest distance. Actually, A is traveling due east. A යන්නේ මෙන්න මේ වගේ පැත්තකට. නේද? B යන්නේ මේ වගේ පැත්තකට. ඉතින් ඔය දෙක මේ ඇත්තටම යන විදිය නෙවෙයිනේ අපි දැන් කතා කරන්නේ. We are going to calculate the relative, we are going to obtain the relative path. හරිද? Path of B related to A, because we have path of velocity of B related to A. අපිට දැන් ඒක තියෙනවා. ඒක තියෙන නිසා මොකද්ද ඒකේ තේරුම? ඒකේ තේරුම තමයි if you consider the you need to consider the motion of B in the reference frame of A. A K frame එකේ B යන විදිය. ඒ කියන්නේ මොකද්ද? A නැවතිලා හිටියොත් B යන විදිය තමයි මේ කැල්කියුලේට් කරලා තියෙන්නේ. A මෙතන නවත්තනවා. ඇත්තටම නවත්තන්න බැහැ අපිට. හරිද? ඒ දෙන්න යනවා. නමුත් relative velocity කියන එකේ තේරුම මොකද්ද? A ගේ ෆ්‍රේම් එකේ B යන විදිය. A මෙතන නතරලා කියලා ඇසියුම් කරොත් එහෙම B යන විදිය. ඒක කියවෙනවා මොකද? මෙන්න මේ ඇන්ගල් එකේ මේ තියෙන velocity එක. හරිද? So you have to draw the relative path now to this direction, PR direction. PR direction එකට දැන් මේ relative path එක අඳින්න ඕන මොනවා හරි. හරිද? This angle is alpha. අර නේ යන්නේ alpha කියලා තියෙන්නේ vertical ලත් එක හදන එකනේ. මේක alpha. හරි? This is the path of B relative to A. මොකද මේක ඇත්තටම යන විදිය ඇඳලා හදන්න ගියාම කරදරයි. අපිට ඩෙරිවේටිව්ස් හරි නැත්නම් ක්වොඩ්‍රැටික් ෆන්ක්ෂන්ස් හරි පාවිච්චි කරන්න සිද්ධ වෙනවා. ක්වොඩ්‍රැටික් ඉක්වේෂන් එකක් හදා ගන්න පුළුවන්. ඉතින් එහෙම කරන්න නෙවෙයි අපි මේ ගාන හදන්නේ relative velocity දාලා. හරිද? This is path of B related to A. කියන්නේ අපි හිතනවා දැන් A මෙතන නතර වෙලා හිටියොත්, ඒ කියන්නේ A ට පේන විදිය නෙමෙයි ගන්න. ඒ කියන්නේ A මෙතන නතර වෙලා හිටියොත් B යන විදිය. තේරුණාද? ඒ A ගේ ෆ්‍රේම් එකේ තියෙන. දැන් shortest distance එක ගන්නේ කොහොමද? දැන් A මෙතන නතර වෙලා හිටියොත් B මෙහෙම යනවා. Shortest distance means perpendicular distance. It's perpendicular distance. මෙන්න shortest distance. Shortest distance. හරි. මේක ඉතින් මම ඔයගොල්ලන්ට අතිශය පැහැදිලි කරන්න ඕනේ නෑ නේ. මොකද මේක දැන් මොන පේපර් එක කතා කරන වෙලාවනේ. හරිද? If this angle is alpha, this is 90 minus alpha, then this is alpha. You can obtain shorter distance. අපි මේක මොන කරේ අපරාධ දාමු. C කියලා දාමු. C එක තියෙනවද? නෑ නේ. C කියලා දාමු. හරිද? Shortest distance is AC. AC is d cos alpha. නේද? So shortest distance between them is d cos alpha. ඇයි දන්නවද මං sin rule එක දන්නේ නැත්තේ? මට cos alpha ගත්තා නම් වැඩ දෙකම එක සැරේට සිද්ධ වෙනවා. හරිද? Cos alpha ගත්තා නම් වැඩ දෙකම එක සැරේට සිද්ධ වෙනවනේ ඇන්ගල් එක ගන්න. ඒ නිසා මම තමයි sin rule එක දාන්නකොට පොඩ්ඩක් පරක්කු කරේ. Okay, what is cos alpha now? Cos alpha. මේ මෙන්න මෙතන alpha cos alpha කියන්නේ මෙන්න alpha එකක් තියෙනවා. Right angle triangle එකක් තියෙනවා. Hypotenuse එකක් තියෙනවා. Adjacent side එක දන්නවා. නේද? What is cos alpha? Cos alpha equals P cos theta minus U over PR. Got it? හරිද? ඔන්න මේ magnitude and the direction දෙකම ආවා හොඳේ. මොකද ඒක මම පාවිච්චි කරනවා ආයෙ අතෙන්ට. So d cos alpha is d times it is V cos theta minus U over PR. What is PR? Square root of දැන් ආන්සර් එකක් දීලා තියෙනවනේ ළමයි. දන්නේ නැති ගානට ඕක හදන්න ඕනේ නෑනේ. ඕක තව තව ස්ටෙප්ස් නාස්ති කරන්න එපා. හරිද? මොකද ඔයගොල්ලෝ සම්පූර්ණ ගාන විනාඩි 25ක් විතර ඇතුළත හදලා ඉවර කරන්න ඕනේ. ඉතින් මොකද නිකන් කාලය නාස්ති කරන්නේ. Okay? We got the required solution. Correct? හරි නේද? You can earn 75 marks by completing this one. Right? Very good.